Selon toi, c'est quoi le coronavirus et quels sont les symptômes de ce virus ? Bon, moi, je pense que c'est un peu comme la grippe, ça a un peu les mêmes symptômes, excepté qu'on n'a pas encore découvert exactement les causes exactes, comme si, du virus. Là, je pense qu'on est en train de faire des recherches actuellement, surtout en Allemagne. Il y a des échantillons à Maurice qu'on a envoyés en Allemagne, parce que j'entends dire que Maurice n'est pas encore adapté, n'a pas les équipements nécessaires pour pouvoir faire les analyses et tout. Mais là, comme les Chinois là, le cas des Chinois qui sont venus à Maurice là, ben, je pense qu'on a pris leurs échantillons, on a envoyé à l'étranger. Mais je pense que, comme pour revenir à ce que vous m'avez dit, ben, c'est un peu comme la grippe. Il y a les mêmes symptômes, mais excepté qu'on n'a pas encore les causes exactes, on n'a pas encore trouvé comme si l'antidote pour y remédier au problème. Bon, pou linstan, vremem, definision koronaviris, vreman, pou linstan, nou pa kone. Parski ena ki pe dir petet se enn viris ki'nn propaze par lanouritir, koumsi kom zot inn konsom, ena ki dir konsomasion de serpan, ena ki dir konsomasion de sovsouri, me la, pou linstan, nou kone kom enn viris. Enn viris ki propaze sirtou par kan nou eternie. Ek bann sintom, seki mo'nn dir, normalman, bann sintom, seki nou gagne, seki petet nou gagn bann back pain. Back pain, ena ki anrime, ena ki mem kareman zot tom inkonsian. Et les informations que tu nous as données, où tu as pu avoir ces infos ? Sur Internet ou à l'école ? Comment tu as fait pour avoir ces infos ? Bon, sur Internet, normalman, mo swiv BBC, egalman le France 24, ek preske toulezour, la, an se moman, se samem an vog, sirtou. E selon twa, to panse li inportan ki nou res sur le qui-vive par rapor a sa lor Moris ? Eski li enn size ki to panse nesesit otan datansion koumsa lor Moris ? Ah wi, definitivman, parski enn viris res enn viris. Normalman, anytime, anywhere, li kapav propaze. Alor, tou dernierman, mem nou ti ena, nou gagn linpresion ki petet de trwa dimoun inn gagn sa dan Moris. Me vi ki inn konfirme ki se pa sa, me erezman pou nou. Me toutfwa, nou bizin fer bien atansion parski anytime, enn dimoun kapav gagn sa isi. Ek si sa enn dimoun la gagn sa, lerla li pou koumans propaze. Lerla li pou vinn danzere. Ben, je sais tout simplement que ça fait peur, déjà, comme je vous ai dit, et que, alors, les symptômes qu'on a, c'est comme un rhume, enfin, a cold, a flu, donc, enfin, des problèmes respiratoires, apparemment. Et le virus actuel, c'est un mutant de ce que j'ai lu. Maintenant, je ne sais pas à quel point c'est vrai. Je sais que c'est une mutation du coronavirus qui est existant. Et voilà pourquoi ça fait autant peur. Bonzour bann zenn. Eski zot inn tann parle de coronavirus, zot kone ki ete sa ? Wi, se enn enn viris transmisib ki pankor gagn so bann solision ziska ler. E li bien danzere. Li pe propaze atraver lemond e pe gagn boukou dese akoz sa. E Lasinn, 26 dimoun inn deza fini mor e ena 50 ki deza malad. Ena bann lekol inn ferme. E eski zot konn so bann sintom, sa viris sa? Wi, li koumanse par kouf e apre, wi, ena plizier bann malad ki forme, kom ou gagn diare, ou gagn bann problem respirasion e tou koumsa. Si enn dimoun inn trouve li pe koumans gagn sa bann sintom la, preferab li deza lopital, li pa pran li alalezer. Me eski zot, antan ki bann zenn, zot panse li inportan ki zot inform zot mem par rapor a sa lor Moris, ou sinon se enn zafer internasional, donk nou kapav pa kas latet ar li? Non, non, nou, biensir, nou bizin pran tou nou prekosion parski kouma dan Moris, inn gagn sertin bann ti ka ki'nn petet detekte. Dan Goodlands, wi, ti ena resan. Mem ena trwa Sinwa ki sorti Lasinn, biensir, zot admi a lopital de Souillac. E li bon ki Moris nou res safe, because nou krwar ki prevention is better than cure. Akoz sa. To'nn mansionn prekosion taler la. Selon twa, ki bann prekosion ki nou kapav pran deza malgre ki nou pena viris la isi? Be, tou kom kan nou gagn ninport ki kouf, nou bizin evit bann landrwa kot ena boukou dimoun, swa si nou trouve ki nou pe malad, sipa ki nou al get enn medsin o pli vit ke posib. Nou bizin evit le kontak imin, se shake hands, sipa, swa kan nou pe eternie, sipa ki nou bizin fer an sort ki enn mouswar devan nou, pa fer li an piblik. Se enn viris ki plito enn epidemi ki'nn propaze an Sinn, ki pe fer boukou ravaz plito. Eski to konn so bann sintom, sa viris la? Non. E selon twa, ki bann prekosion deza ki nou kapav pran, vi ki to pe dir mwa li enn viris, li asosie enn tipe a lagrip, selon twa, ki bann prekosion ki nou kapav pran deza? Premie dabor, se plito koup bann relasion, on va dir, aerien, et cetera, avek Lasinn, parski, voilà, le personn kapav propaz sa viris la. Sinon, meyer prekosion, se trouv enn cure, on va dir, pou li. C'est un virus qui sort de la Chine. Ok, on peut dire que c'est un virus qui est vraiment très dangereux, très contamineux, dans le sens que ça se propage vraiment vite et qu'il y a une grande population de Chine qui ont été affectés par cela. Donc, il y a eu des cas, des gens qui sont morts, malheureusement. À l'île Maurice aussi, on a cru qu'il y a eu un cas. On a arrêté quelqu'un. Ok. Donc, tout ce qu'on souhaite, c'est que cela puisse s'arrêter dans le sens que il y aura trop de morts, trop de cas, trop de catastrophes. Et est-ce que tu sais un petit peu c'est quoi les symptômes de ce virus ? Je ne connais pas les symptômes, mais je sais que c'est contamineux. Ça se contamine face à face, de façon physique.